ne znam, ja kad, kad sam sad se udala u Beču, moj dragi Toni, mene kad vidi kaže, vo bistu šaci moja. A ja kažem, mislim, ja stvarno sam jako srećna, onaj prošli momak, mislim, ja mu uzimo pare, a ovaj mi kupuje briljante, dijamante, kad ja prođem sa Ferrarijom kroz Kasidol, svi popizde.